Cov no yog kuv cov liaj na, cov phooj ywg. Puag thaum kuv niam txiv tuaj khawb khawb es nej hais tias dab rhuv no xwb khawb puas yuav zoo. Kuv khawb khawb tau yog zoo zoo li no na, dej ntsuab xiab li no xwb. Tom no yog kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub ntxawg tab tom txhob txhob kua. Tom no yog kuv cov pob kws, yuav muab khawb liaj no los kuv pheej mus ua hauj lwm ces maj tsis yeej, ces lam muab cog cog pob kws li no xwb, ntshe tej zaum lwm xyoo seb puas npaj tau sij hawm ces yuav los muab khawb liaj, cog cog me qos daj tej no los zoo zoo na. No ces kuv cov liaj zoo li no xwb cov phooj ywg. Nws kuj zoo zoo ntsuab xiab li no na. Ces yog ib thaj me me li no xwb. Thaum ub ces txij li qhov no rau nrad xwb na. Tab sis kuv ho los ces kuv xyoo no kuv muab khawb rau tom na. Rau qhov no puag nram no, rau qhov tom no na. Ces kuv muab thaij li no tuaj rau nej saib os cov phooj ywg. No mus rau sab roob no tim no, puag tim lub tsev tim no muab qhov pob kws no yog kuv cov liaj thiab na, tab sis tsis muaj sij hawm ua ces ua tsis tag ces tsis ua na. Tag nrho cov tim no ces kuv muab cog zaub rau leej twg noj xwb. Yog kuv cov qub liaj na. No rau nram no ces yog kuv cov liaj zoo zoo dub nciab li no lawm na. Tso ib lwm rau nej saib. Ces mus puag pem sab teb chaws Nplog lawm na. Lub roob pem no yog ib lub roob siab tshaj plaws nyob rau sab nram no yog Nyab Laj, sab tod tod yog Nplog. Ces tej liaj tej teb, tej liaj teb chaws no ces zoo li no xwb na. Tom no rau nej saib, yuav tsaus ntuj thiab ces pom tsis tshua zoo lawm na. Kuv los no qab tso ib, nej sawv daws saib na cov phooj ywg na. Ces cov no ces liaj tshiab xwb na, nws tuaj khawb ces nws tsis tshua zoo heev na. Nws zoo tsis heev pes tsawg thiab tab sis Ces kuv mam los no, poj niam ces poj niam nyob poj niam cog cog qos rau tej ntswg liaj no. Qos los muaj, qos no ces nws kuj zoo zoo ntug ntug thiab no. Ces muaj muaj qos rau liaj thiab ces liaj tsis nraim tas ne. Ces no liaj tshiab tshiab nyob pem toj no ntxhab ces nws tsis tshua zoo heev li ob zeg. Tiaj zog no no ces nyuam qhuav khawb los zoo ntsuab xiab xwb na. Cov zaub nyuj tim no ces yog tus tub thiab tus nyab cov no, tij laug tus tub tus nyab li. Puag thaum kuv los nyuam qhuav cog cov liaj no kuv mus mus tau ntev ob hlis no kuv los ces liaj twb loj tag no lawm. Ces tsis tag. Cov liaj no ces zoo kawg nkaus li. No yog kuv tus me tub tab tom txhoj txhoj puab, txhoj mas, txhoj, no yog kuv tus niam tsev na, tab tom ua ntsuag. Tsev ces noj quav ntsuag no ne. Cov pob kws ces twb yuav zoo ntais ces no thiab yuav zoo sau, yog sau ntxov li txhia niaj txhia xyoo ces twb sau nyog thiab. Tsis tau, ces thiaj li tsis sau. Cog me tom ntoo, tom daj, xyaw nplej xyaw pob kws. Cov pob kws no ces tej zaum lwm xyoo kuv yuav muab khawb liaj tag ne. No yog lub thauj ces kuv coj kuv cov me nyuam tub tuaj nyob kuv tuaj ua no no, sib ntej xwb.